Tabuk hwnkha khe ang Koloi rokni mela o thangna nai tongo, babono naisingwi tongo lama o. Raibalma terni bisingtwi khlaiwi. Tabuk kisa komla pai tongo. Himungno narwknani bagwi abo chini sirisitini thumung, o sirisita. Hwnkhe nwngla boro swrwngkha? Tabuk hwnkha khe khela choli tongo o jaga o. Ego chwrai phuru rogo chwng omo hai rok swnamlai kalaio ta. Hwnkhe ano hai khe rwngkha ta bo. Okay, hambai. Hwnkhe first khe bini o kadong kamano naithothok khlaiwi bini o kadong kamo video tisai narwkna bagwi. Kawi phunugwi tongwi jotono pal pal khlai nailaidi, tai jaba khorok lai jotono bini bagwi. Belai khe naithothok khlai bo himwi phunugwi tongo bini o kadong kano, bini sirisitini bo swrwngwi phaimani, wngwi phaimani, age thwngwi phaimani, abono bo tini present khlai tongo jotoni bwskango, jotono bukhuk khuawi mokol philikya karwi nailai ma tongkha, bo usuk umoro bo usuk boyoso bo, bo jotoni bwskango bo naithothok khlai kaisa kadong kawi bo berai phunugwi tongo, mat kwcharo bo phaiwi mat kunao thangwi bo berai phunugwi tongo. Tai chini media partner, media friends rokno bo ang koinai, omo hai sirisitini thwngmung rokno belai khlai chini swnglai swngmung narwknai, bo boro swrwngwi phai. Haino hai belaino phan.